すいません。ជំរាបសួរប្រិមិត្តមកកាន់វីដេអូសម្រាប់រឿងរបស់ Channel Secret ចា៎ថ្ងៃនេះ Admin បាននាំអារម្មណ៍ប្រិមិត្តមកទស្សនាការសម្រាយសង្ខេបបែបរឿងមនោសញ្ចេតនាវិញម្ដងរដង Admin សម្រាយតែរឿងរន្ធត់ច្រើនពេកអញ្ចឹងហើយបានជា Admin នាំអារម្មណ៍ប្រិមិត្តឲ្យបដូររសជាតិថ្មីមកទស្សនាមនោសញ្ចេតនារបស់រឿងជប៉ុនវិញម្ដងដែលរឿងនោះគឺល្បីខ្លាំងមែនទែនកាលពីប៉ុន្មានឆ្នាំមុនដែលមានចំណងជើងថា Fortuna Eyes ពាក្យ Fortuna ហ្នឹងគឺគេចង់សំដៅទៅលើភ្នែកអាទិទេពដែលនាំសំណាងនៅក្នុងសាសនាโรម៉ាំងនេះតាម Admin បានឆែក Google ទេតែបើសិនជាខុសអីប្រិមិត្តជួយប្រាប់ផងអូខេតោះអញ្ចឹងមកទស្សនាការសម្រាយសង្ខេបរបស់ Admin តែម្ដងទៅតែមុននឹងទស្សនាកុំភ្លេចចុច Subscribe រួចដាក់រូបសញ្ញាកណ្ដឹងម្នាក់មួយផងអរគុណដំណើរសាច់រឿងចាប់ផ្ដើមពីឧបទ្ទវហេតុធ្លាក់យន្តហោះមួយដែលមានមនុស្សជាច្រើនត្រូវបានស្លាប់ក្នុងនោះមានក្មេងប្រុសតែម្នាក់ប៉ុណ្ណោះដែលមានឈ្មោះថា Kiyama បានរួចរស់មានជីវិតហើយពេលនោះក៏ជាពេលដែល Kiyama ចាប់ផ្ដើមមានសមត្ថភាពចម្លែកគឺគេអាចដឹងថាអ្នកណាអាចចិត្តស្លាប់ថែមទៀតផងនៅពេលដែលគេបានឃើញរូបរាងរបស់មនុស្សម្នាក់នោះរលុបទៅរលុបទៅលុះអស់រយៈពេលជាច្រើនឆ្នាំកន្លងផុតទៅនៅពេលដែលគេពេញវ័យកំឡោះដែលមានការងារជាជាងឡានមេរបស់គេមានឈ្មោះថាតេតស៊ីយ៉ាចង់បង្កើតកន្លែងលក់គ្រឿងឡានមួយទៀតនិងចង់ឲ្យតំណែងគ្រប់គ្រងទៅគេប៉ុន្តែគេបែរជាមិនហ៊ានយកទៅវិញចំណែកខេណាដាមិត្តរួមការងាររបស់គេស្រាប់តែច្រណែននឹងខេយ៉ាម៉ានៅពេលដែលឃើញមេស្រឡាញ់គេជាងគេទើបបន្តិចក្រោយមកគេបានធ្វើឲ្យឡានខេយ៉ាម៉ាដែលខំសម្អាតនោះធ្វើឲ្យប្រឡាក់ម្ដងទៀតមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះគេបានច្រានខេយ៉ាម៉ាឲ្យដួលបាយទូរស័ព្ទថែមទៀតផងប៉ុន្តែខេយ៉ាម៉ាគេមិនតបតល់នោះទេបន្ទាប់ពីថ្ងៃនោះខេយ៉ាម៉ាបានប្រងទៅទិញទូរស័ព្ទថ្មីដោយសារតែទូរស័ព្ទរបស់គេគឺសេរីចាស់ទៅហើយហើយនៅពេលនោះបុគ្គលិកមានឈ្មោះថាគីរុបានឆែកមើលសេរីទូរស័ព្ទរបស់គេនិងប្រាប់ទៅគេថា screen ទូរស័ព្ទគេនោះគឺគ្មានលក់ទៀតទេដោយសារតែវាគឺជាសេរីចាស់ប៉ុន្តែនាងនៅតែព្យាយាមឆ្នៃឲ្យខេយ៉ាម៉ាដើម្បីឲ្យគេបានប្រើទូរស័ព្ទនោះបន្តទៀតអ្វីពិសេសនោះគីរុនាងមិនយកប្រាក់ពីខេយ៉ាម៉ានោះទេបន្ទាប់ពីថ្ងៃនោះនៅពេលដែលខេយ៉ាម៉ាបានជិះរថភ្លើងដោយរាល់ដងទៅធ្វើការស្រាប់តែគេបានឃើញជោគវាសនាជីវិតរបស់មនុស្សបន្តទៀតដែលការឃើញបែបនេះគេធ្លាប់បានឃើញនៅពេលដែលគេបានធ្លាក់យន្តហោះកាលពីនៅក្មេងបន្ទាប់ពីទៅដល់កន្លែងធ្វើការខេយ៉ាម៉ាបានមើលដៃអ្នកស្រីមីសូកុដើម្បីចង់ដឹងថាដៃរបស់អ្នកស្រីដូចពួកគេដែរឬទេលុះដល់យប់ឡើងនៅពេលដែលខេយ៉ាម៉ាបានដើរតាមផ្លូវស្រាប់តែគេបានឃើញបារោះម្នាក់បានរលុបក្បាលទើបនៅពេលដែលគេបានដើរទៅតាមមើលបារោះនោះក៏ត្រូវបានគ្រោះថ្នាក់ស្លាប់ទៅនៅពេលនោះគេបានដឹងច្បាស់ថាគេពិតជាអាចមើលឃើញវាសនាមនុស្សពិតមែនលុះនៅថ្ងៃបន្ទាប់នៅពេលដែលគេបានទៅធ្វើការគេបានសួរអ្នកស្រីមីសូកុបើសិនជាអ្នកស្រីមើលដឹងថាអ្នកណានឹងចិត្តស្លាប់តើអ្នកស្រីនឹងត្រូវធ្វើដូចម្តេចពេលឮហើយអ្នកស្រីមីសូតូក៏បានតបថាអ្នកស្រីមិនចង់ដឹងពីវាសនាជីវិតរបស់មនុស្សនោះទេបន្ទាប់ពីថ្ងៃនោះខេយ៉ាម៉ាបានយកទូរស័ព្ទទៅធ្វើម្ដងទៀតដោយសារតែវាមិនអាចប្រើបន្តបានទៀតនោះទេដែលនៅពេលដែលគេបានទៅដល់គេស្រាប់តែបានឃើញដៃរបស់គេរូចាប់ផ្ដើមរលុបបង្ហាញពីជីវិតរបស់នាងកំពុងតែជួបគ្រោះថ្នាក់ដែលធ្វើឲ្យខេយ៉ាម៉ាតក់ស្លុតជាខ្លាំងរហូតបានរត់ចេញមកខាងក្រៅដើម្បីសម្រួលអារម្មណ៍ថែមទៀតផងបន្តិចក្រោយមកខេយ៉ាម៉ាបានសម្រេចចិត្តថានឹងព្យាយាមជួយគេរូដោយបានកុហកថាគេមានរឿងចង់ប្រាប់នាងលុះនៅពេលដែលពួកគេបានជួបគ្នាស្រាប់តែដៃរបស់គេរូប្រែជាធម្មតាវិញដែលធ្វើឲ្យខេយ៉ាម៉ាសប្បាយចិត្តឡើងវិញហើយនៅពេលនោះគីរុបានសួរបំណងចង់ជួបនាងមានការអ្វីទើបខេយ៉ាម៉ាបាននិយាយថាគេគ្រាន់តែបារម្ភរឿងមួយតែប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែពេលនេះគឺអស់អីហើយពេលឮហើយគីរុសួរដេញដោលរឿងអ្វីទើបខេយ៉ាម៉ាបានសម្រេចចិត្តប្រាប់កាប់ពិតដែលគេបាននិយាយថាគេបានឃើញអនាគតរបស់មនុស្សហើយគេក៏ចង់ជួយនារីម្នាក់ផងដែរពេលឮហើយគីរុសួរថាចង់ជួយនាងមែនទេនៅពេលឮបែបនេះខេយ៉ាម៉ាចាប់ផ្ដើមអៀននិងបានលាគីរុទៅវិញនៅពេលដែលគេបានដើរចេញស្រាប់តែគេចាប់ផ្ដើមចុកទ្រូងជាខ្លាំងនៅពេលដែលគេបានជួយគីរុបន្ទាប់ពីថ្ងៃនោះខេយ៉ាម៉ាបានសម្រេចចិត្តគ្រប់គ្រងកន្លែងលក់របស់លោកតេតស៊ីយ៉ាដែលធ្វើឲ្យអ្នកស្រីមីសូកុសប្បាយចិត្តជាខ្លាំងនិងនិយាយថាខេយ៉ាម៉ាហាក់បីដូចជាសប្បាយចិត្តរឿងអ្វីមួយបន្ទាប់ពីនោះស្រាប់តែគីរុបានមករកខេយ៉ាម៉ាដើម្បីជាការដឹងគុណដែលគេបានជួយជីវិតនាង
គឺនៅយប់ម្សិលមិញនោះគឺមានអាគេភ័យឆាប់ឆេះមួយនៅកន្លែងឃ្លាំងធ្វើការរបស់នាងបើសិនជាយប់នោះខេយាម៉ាមិនហៅនាងមកនិយាយគ្នាទេម្លោះគីរុនិងស្លាប់មិនខាននោះទេបន្ទាប់ពីបានលឺហើយខេយាម៉ាក៏មិននឹកស្មានថាគេបានជួយជីវិតផងដែរលុះថ្ងៃស្អែកអ្នកស្រីមីសូកូបានដឹងថាគីរុមករកខេយាម៉ាម្សិលមិញហើយអ្នកស្រីចាប់ផ្ដើមបងអាប់ទៅខេយាម៉ាដល់និយាយថាខេយាម៉ាប្រហែលជារកឃើញនារីម្នាក់ដែលពេញចិត្តហើយ បន្ទាប់ពីនោះនៅពេលដែលឃីយ៉ាម៉ាកំពុងតែធ្វើការស្រាប់តែគេបានស្រមៃដល់មិត្តស្រីរបស់គេដែលមានឈ្មោះថាម៉ារីគុដែលបានបែកគ្នាកន្លងទៅដែលនៅការនោះគេបានសម្រេចចិត្តដកខ្លួនចេញពីនាងដោយសារតែបានឃើញនាងតែមានបារម្ភម្នាក់មានឈ្មោះថាអ៊ុតស៊ុយមកជួយជួននាងទៅផ្ទះរហូតលោកបន្ទាប់ពីថ្ងៃនោះលោកទេស៊ីយ៉ាបានបណ្ដេញខេណាដាចេញពីការងារដោយសារតែគេបានយកឡានអតិថិជនជីដាលេងនៅពេលត្រូវលោកទេស៊ីយ៉ាដេញបែបនេះ ស្រាប់តែធ្វើឲ្យខេណាដាចាប់ផ្ដើមខឹងជាខ្លាំងនិងបានចុះឡោតទៅលើខីយ៉ាម៉ាបន្ទាប់ពីបានឃើញខីយ៉ាម៉ាសម្លឹងមកមើលគេទើបបន្តិចក្រោយមកស្រាប់តែខីយ៉ាម៉ាបានឃើញដៃរបស់លោកទេស៊ីយ៉ាចាប់ផ្ដើមរលុបដែលធ្វើឲ្យគេបានដឹងពីអនាគតរបស់គាត់នឹងជួបគ្រោះថ្នាក់ទើបបន្តពីនោះខីយ៉ាម៉ាបានព្យាយាមជួយលោកដោយគេបានរងចាំលោកទេស៊ីយ៉ាចេញពីធ្វើការនិងបានហៅទៅញ៉ាំអីជាមួយគ្នាដើម្បីបញ្ជ
tết xí dạ. Bọn tại khi dạ mạ có mà rong chùm đùa. Tớp thuê lục tết xí rút phọt bị cửa thân ạ. Bọn tại khi dạ mạ chắp đâm chọc trù mà đong tiền. Nàng bàn đùa sẵn lọc. Bọn tỏ bị bàn đăng khuôn. Đọc tờ miền chmô thà cú rù ca vá. Bạn này dạy thà. Lúc mình chắp bà thà khi dạ mạ miền chùm ngừa vầy này lại nụ tì. Chùm này khi dạ mạ kê nơi ta bàn tỏ khơi chôn viết ná ra bỏ mình đồ đồ đài. Tớp nơi bởi đại kê bàn khơi khơi mình nhạc ra lục đáy. Kê cô bỏng tôi chùi. Bọn tại phần liêm nấu. Đọc tờ cà vá có bàn bằng hàm khó vật. Nâng bàn hai kê tên này dạy khỉa. Đại cà bất lục đọc tớ. Có mê xe mà tập hiệp đôi khi dạ mạ đài. Cứ lúc cô ách khơi chôn viết ná ra bỏ mình đồ chất xa lạp phong đài. Đại nó cứ hai thà phô thu nà. Đại biệt ní cứ chi phía xa rô măng. Đại bếp bàn bà đọc ai giới mình cua nà chết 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 lửa nà cốt ra bỏ bộ kê nụ tê. Bà sân chìa mình chọn ở khuôn về tình yêu. Bạn tỏ bị thằng ngày nụ. Khi giả mạ bán xâm ra chất nát chụp chùm mùi nâng kỳ rụ. Đại kê chọn mê bòng nông chùi niêng bằng tỏ tiệt. Cứ kê bán xa rập hiệp sở lãnh niêng nâng hàng cao phê thằng ngày mùn. Đại thua ở kỳ rụ chắp đam yên chế khlăng. Rì ai kỳ rụ niêng có bán dùl bòng phong đài. Từ bản tỏ bình đúng, phụ kế bản khai tới chìa mà nụ sật sản là. Nâng bản tỏ khai chìa cụ sản là đọc em là hãm chìa mùi nâng khỉa thaym tiệt phong. Rì ai kê nạ đá. Kế tử ban khi dạ mạ lực lệnh tục bầy. Nâng ban dọc kê ở tịch phương cá nơi còn lại kê huynh. Đại thư vơi kê nạ đá rì rì chìa khlăng. Nâng lệnh mình chật trọt nái tới lời khi dạ mạ bắn tỏ tiệt. Bắn tỏ bịt ngay nốt. Khi dạ mạ ban riêp rộp rương ca bì bà phê cho nam môn. Đại kế ban chuộp cửa thân nạ thay lạ dồn hò mùi. Đại miền mà đu nâng lời dồn hò chìa chả đán tới ban sạp xo tới kê mà nẹ tài bần nô. Đại khăn nông nốt. Miền mà đại ở bục rộp kế có tới ban sạp phong đài. Nâng bê đăng bạp ní. Kỳ rũ chắp đám phía nhập áo chìa khăn. Nâng bản lực tật chật từ kê. Đói nhiên này dây thà. Nâng miền niên mà nẹ đáy. Đã nơi có bài khi dạ mạ. Nâng bằng cả đàn à cốt chư mùi nâng khỉa. Bằng tỏ bị bản đá lên chư mùi khỉa. Khi dạ mạ bán chôn kỳ rũ tới phía huynh. Hồi nâng bê đá khi dạ mạ bán trò lọc tới huynh. Sạp tại kỳ rũ bán lụi mơ khi dạ mạ. Đói miền tận mục bà róm. Nâng lẹ băng ở vầy mà giang. Lúc bọn tỏa bị nụ, khi dạ mạ bán tự tên chân chinh xâm rạp xong riêng cá cho mình nâng kỳ rụ. Tớp nợ bởi đại kế bán tỏa lọc mọc quýnh. Xâm rạp tại kế bán chạp đàm chọc tư ruộng mà đọc tiệt. Cô bán xâm rạch chất tới chụp đọc tơ cao và. Đại kế bán chụp ca bình một nụ. Hồi nợ bởi đại kế bán tơ bị nợt hới. Đọc tơ cô bán bạm mà đọc thiệt thà. Sau xài bài đồ ra bỏ khi dạ mạ chạp đàm tự tù rộng phòl bà bò hời. Bà sân chứ khi dạ mạ nơi ta bằng tôi chui viết sản ra bỏ mà đủ bằng tôi tiết. Nụ xịt ở đây xa lắp, nâng càng tài khách mà rau kê mạnh khá nụ tê. Về lưu bạp này hỏi, khi dạ mạ bài chìa mạnh khách, đợi kế khi mình chùm rơi cực bì chùi chì vật mà đủ nụ tê. Bằng tôi biết ngay nụ, bà rõ đại mình chùm một thả ổn xối, đại thật lọc tẹt tôn xong xa ra bỏ khi dạ mạ nụ, có bàn dọc lạnh mà còn lạnh kế đã bày thừa. Đại chỉ lệch về nụ, khi dạ mạ bàn xua sọc tục mật xảy ra bỏ kế, mà rì cụ, bồn tại ổn xối bài chìa thừa phê liền. Hồi này dạy biệt đòi xe mô cổ rốt thá, kế bàn ngài nòm niếng tới ôi mật phẹt ra bỏ kế xe nhạc tự hời. Về lưu bạp này, khi dạ mạ có chấp đàm phẹn, tớp ổn xối này dạy đưa đoàn tiệt thà. Khi dạ mạ nơi lô xe này chứ mùi nâng niếng tiệt mẹn tê.
Bị lưu bẹp ní, khê nạ đã, bỗng tư viên ổn xôi. Bọn tại khi giả mã có bàn hàm khuất, đòi bạp tư khê nạ đã thá, ổn xôi cứ chưa ở thể chôn rồi bỏ kì, mình trai thua ấy kê nụ tì. Bọn tỏ bí nụ, khi giả mã bán bạp tư nạ sợi mì sô cổ thà, mà rì cụ, niếng bán chơi rực lợi đại khmín sô phẹp mong côl. Bọn tỏ bí bán bạch bạ chư mùi nâng kì, nợ bị lưu bẹp ní. Nè sợi mì sô cổ có bán tộp tư vinh thà, đòi xa tại khi giả mã, chi nạ thua niếng chơi rực dọc lợi ni. Bọn tỏ bị ổn xôi bàn bằng dọc làng rồi bỏ kì vĩnh. Bên nút sắp tại khi giả mạ bàn khởi đại rồi bỏ kế chắp đàm rồi lục. Hồi bên nút đòi xa tới ổn xôi bàn tia sau làng khả làng bếch. Khi giả mạ có bàn sắp ra chân ổn sau làng tới ổn xôi. Lúc bọn tỏ bị ổn xôi bàn chụp cửa thân ạ trả ra cho rồi hốt ổn sắp. Nếu bây đây kê bàn chú rùm cảm vị thí bọn sọp rồi bỏ kế. Sắp tại khi giả mạ chắp đàm ảnh tới cửa rùm xa rồi bỏ kế. Nâng bọn tôi khuôn anh tham bàn chúi tới ổn xôi. Bọn ta nếu bây đây kê bàn tới đọc tia vĩnh. Kỳ rũ, nếu ta bàn tôi lực tức chật tới khi giả mạ. Hồi này dây thà khi giả mạ có thể lọc bàn chúi chú vật mà nụ còn lộn màu. Đôi chỉ niên chỉ đàm. Về lư hỏi khi giả mạ có chắp đàm sẵn đã kỳ rũ. Đòi bàn sẵn thà niên mình dồn bì kê nụ tê. Lúc bọn tôi bị thương ngay nụ, nếu bây đây khi giả mạ bàn chỉ rột lưỡng. Kế bàn khơi mà nụ chỉ tràn bàn rột lộp đầy. Đại thua kế nhập ao chỉ khăng. Hãy đợi bây đây kế bàn tay còn lại khmê lên. Kế bàn khơi khmê khmê nơi tì nụ rột lộp đầy phong đầy. Tụp nợ bây đây kế bàn sử dụng tự mớ. Anh nạp chia ba ra bọc khmê khmê. Có bàn dọc khmê khmê chanh bì khi giả mạ. Đòi xa thật cả ta khi giả mạ. Chóng thua ấy tự lưu khmê khmê. Hồi bây nụ kế bàn khơi cho rột đá mùi. Ông bí đâm nạ gom sán ra bọc khmê khmê. Đà nạp chia ba. Nâng nôn phụ kê tới khá chi giả mạ. Nơi thường ngày sẽ mong bàm bì bật. Bê khơi hỏi khi giả mạ. Bán tới rung trăm mơ đẹp đâm ná tìm làng rột phương. Hồi bê nú kê bán khơi nẹ đâm ná tới càn khá chi giả mạ nú. Số tay rột lộp đại tiền ọ. Miền này thả nẹ tới tì nú nâng cửu thả nạ mạnh khàn. Hồi rột phương nú có chi rột phương đại kỳ rú. Nâng tay tài chi rột bật phong đại. Bần tọp bê nú khi giả mạ bán mở rột kỳ rú đâm bay xâm tố. Đại kê bán sẽ rạch đạo niên thường ngày môn. Hồi bây nấu, chứ bây đây khi giả mạ bàn khởi đại ra bỏ kỳ rũ, chắp đam rồi lục mà đòn tiệt, đại thua kế và rõm chỉ khăn, nâng bàn sử dụng tự áo. Hồi kế có bàn ở dây tất cả niềng thà, tu chỉ mình rương ở vầy gõ đói, có kế nơi tất cả bia kỳ rũ rồi hồn. Lúc nào bây đây phụ kế bàn kênh chung mùi khí, sẽ đập tại kỳ rũ, chắp đam sử dụng tự nền dàng châm lệch. Bần tọp móc, khi giả mạ, bàn bà bùa kỳ rũ tự lên ổ kỳ nào vá chung mùi khí nơi thường ngày xa. Bọn tỏ bị bàn chùa bóng, khi giả mạ, bàn tê tư xà lạ khmê khmê đai rong cửa nụ, đảm bởi ỏi kháng xà lá đôi thường ngày đồng nai công xa nụ. Bọn tại kháng xà lá, ba chưa màn chùa bóng tỏ tại sao. Tựp khi giả mạ, có bàn xà rạch đã ỏi xà lá dàng khlang khlang. Rồi hồn đỏ kháng xà lá, bàn đăng thả khi giả mạ, chưa bỏ rõ đại căn đại khmê khmê ca bì mà xà mình. Đòi xà đà nạp chưa báo, bàn rìa ca tại kháng xà lá. Bị lưu hỏi, khi giả mạ có chụp này gì, đòi xà tê trung rồi bỏ kế chọc chọc chìa khlang. Bọn tỏ máu. Kế ba mà rộng đọc tớ, cả và đang bày chẳng đăng thả lốp, anh mơ khơi vì sản ra bỏ kê đại rực tê. Hỏi đọc tớ ba này dễ thà, bởi sân chỉ khi giả mạ, bằng tổ chùi mà nụ mà nẹ hỡi. Còn nâng miền mà nụ bằng tổ tiết nâng cửu thân á, mình ách bằng chốc ba nụ tê. Đôi chân nế, kế mình ách chùi mà nụ là lưu phản đầy tầng ọ ba nụ tê. Bê lưu bạm ní, khi giả mạ, nơ tê chẳng chùi mà nụ đỏ đài. Từ bằng tổ máu, kế ban oi kê nạ đã chùi mơ gần lại lan ra bỏ kê. Đang bày tục bê oi kê, tớ thua đâm nà cầm sàn chùi mùi nâng kỳ rụ. Hồi bằng tọp máu, kế ban dọc ông nói chú nợ sấy mì sâu cụ, nâng lột tên xì dạ, đảm bây chì ca đăng cốn, nâng chì ca tọp sâu tất cản phụ cột. Bố đại xa tới kế, mình đang tham mênh bê lò bạp nê rư gõ tiết nụ tê. Bằng tọp máu, khi giả mã có ban tới cơ bạp tiết kỳ rụ, nâng bàn bỏ trên trên sông riêng ca chào. Đợi kế kết thá, mình ai riêng ca ban tiết tê. Hồi kế cho bà đam sâu xê xâm bột chì lược trong cõi xâm rạp kỳ rụ. Đợi kế bàn cổ họ thả tờ ô kỳ nào vá chứ mùi khả nhiên nú. Các bất chí ca bệnh chìa cửu thân á ra bỏ kỳ rụ. Hồi kế nâng tờ chùi nạ thua đầm ná chì rụt phương nụ. Châm nạ kỳ rụ ở nế. Nếng bài chìa mà đòi châm nọ đòi rụt phương chứ mùi nâng nạ thua đầm ná đòi tay tiệt. Sở rộp bê đại khi giả mã. Bán phá nhà xa cổ họ ở nền nơi trăm tía nâng mong bàm bấy. Tớp kê tờ dột. Đảm bấy nôm khía tới Okinawa. Bọn tại bên nút, kỳ rút bán phá nhà xa từ huynh, đòi xông tù. Nếu mình ai tới chứ mùi nâng khi giả mạ bán nụ tì. Bọn tỏ bị bán khởi hỏi khi giả mạ, bán bán tới giật hàn nì. Bọn tại bộ lý có bán mọc đòl, đòi bán xua nôm kế, đại kế bán tê tới kháng xa lá nơi tháng ngày môn nụ. Về khởi bán ní, khi giả mạ, có bán rột kinh bì bộ lý tại mạ đòn, đảm bây tới chùi mùi nụ nâng khổ rột phương. Bọn tỏ bị bán tại đó giật hàn nì, khi giả mạ, bán oi kế bán chụp rột phương. Sở bê đại rột phương có bông tại trên đồng nà từ hỏi. Hồi sắp đẹp bê nụ, khi giả mạ, bán khơi kỳ rụ nó không rộp lương nụ đại.
đại thua ở kế tọt slot chỉ khăng. Lúc nào phải đại rốt phương bàn chánh tới, khi giờ mà bàn chí tạ xí tới chung đó rốt phương mùi tiết, tiếng trúng chư chọc chạp chỉ khăng, bốn tay kế nơi tại trọng. Bàn tỏ phải bàn tới đó tí nữ, khi giờ mà bàn đang thả rốt phương nâng cửu thân đời xa vậy. Tớm kế có bàn ổn cầm chùi, nâng bàn rốt tầm mục rốt phương nằm bởi rốt phương chụp, từ bần tích lại móc, sạp tài lan đầy cơ bài nữ, có bàn rốt lùm tầm mục phương rốt phương. Rì ai rốt phương bàn chụp toàn về về lìa, ông lòng phải đại kỳ rũ bàn xa lại ở chụp. Bọn tài của sọc đáy, nơi bây đại kỳ rũ bàn cho tầm mưu khi giả mã, cứ kế bàn xa lạp bàn bọn chì vật bàn thực hời, đại mà nụ chìa ra nơi tì nụ, sẵn tay mình chưa nơi nâng phê. Bọn tòa bị bê nụ, tựa kỳ rũ, trong pháp cạp vật tầy khi giả mã thả, cứ nếu mình khó bị khi giả mã nụ tì, đại niên anh mơ khớn, bí viết nà ra bò mà nụ, chạp tăng bí thư ngày đại khí giả mạ, bán bà rong chùi niên bí đầm bồn mọc mà lè. Hồi khí mình sẽ đặt lại dồn hò đại khí giả mạ bán chùi chì vật nụ, cứ chì niên phong đài. Tiếng ní, có chì mù là hai đại niên tăng tại xoay ngờ khí giả mạ. Đại tì bấm phót, niên bán chùi chùi mùi nâng khí giả mạ nâng nông hàng tu rô sạp nụ. Hồi nơi thư ngày đại kê bán kênh chùi mùi khí nụ. Niếng ban khơi khi giờ mạ cùng bông tài miền Krôn Thạ, tớp niếng ban xâm rạch chật bằng tới chui mà nuốt nước nông rột lương vinh. Bồn tài của người sọc đáy, cứ khi giờ mạ ban bẹt ly chỉ vật nằm bay niếng, nâng mà nuốt cục khi đỏ đài. Niếng bắt chơi chọn ở côn tới khi giờ mạ khăng nà, xâm rạp đầy sờ lánh, mọc cạn niếng còn lòng mọc. Hỏi có ở côn cầm lăng pi xe mùi ní, đại ở phù kê ban chụp chôm khi mà đong tiết, chập tăng pi mà phai cho nam môn mọc mà lè. Bọn tòa pi nuốt kỳ rũ ban khơi xâm bột, nâng chỉnh chiên xong rìp cá ra bao khi giờ mạ. Đại kế mất ban bao cho nuốt tề. Hầu trên chiên nấu, kỳ rú có ban dâu mọc bẹt, đòi tuổi chiên mặt ban riệp ca cho mùi khía. Tại bẹ đồ ra bỏ niếng, ban riệp ca cho mùi nâng khía mạ rùi mọc hời. Giang mạch đáy bài mất xâm rạp rương mươi nắng. Bà admin vinh bê mơ rương nâng tập bốn. Cứ admin mơ nập bê dục, đập bê mơ hói admin kẻ lụa xa. Đói xa tầm mơ rương nâng cầm sát tích đích lệnh lụa mòn. Admin chưa tha bê tu sản nà ca xâm rạng chẳng cứ ọt sơ chô tu cầm sát tê. Lụt ra tầm bài mất tu sản nà rương nâng bị đám đó chọp tốt bàn cầm sát. Cáp bất admin mẹ nẹ mê sản nà hai tế bồn tay rương nâng cứ cầm sát mẹn. Admin ọt chạy nghe mơ rương sản nà hà nà cầm sát chẳng tế. Mơ rộp rồi rương, cứ miên tay mà rương ngay đàm admin mơ hói chô tu hói cầm sát. Xâm rạp rương mùi nâng cứ nơi chập con là bay khăn màn tên. Cứ rộp chùm nốt khoa tầm tích tế cứ bán đọc liền đồ là. Hỏi nâng nông rương nâng admin màn trâm tay chô chất ở rương tế. Dạy bì chùm riêng nâng bọt nâng vinh cứ bà rô khăn màn tên. Đại bọt chùm riêng nâng rương nâng cứ miên chùm nông chương thá, in the star. Chỉ riêng đòi công phu đà ra rốc, ta cá hi rô. Nông cổng vọng ok rộng, nhưng chỉ riêng rộng khía chùm nâng khi ả ra. Đại tà ca hê rô nâng cư chưa đà ra chùm riêng chùm bốn, còn tại bắt chùm riêng nâng cư quạt chỉ riêng phía xa ổng lê. Dì rộng tới cư cổng rộng bỏ quạt cư lập bay khăn mạng tên nâng chùm bốn nâng lơ bị phục lục. Nhưng bài mất ai xa sạp mơ sân bán, bà sân chế bài mất chô chật bọt nâng chùi bà bèn mình kháng khảo phóng. Chẳng biết tại phần năng thế ở con bài mật mạng tên xâm rạp ca chùm này bây đảm mình làm lại khi nông ca tu sản ca xâm rạy mùi ní. Hơi bà sân chìa bài mật cho chất tu sản ca xâm rạy sân khai rương bài sân này hả? Ai comment kháng kram bạp admin phóng. Chạm admin nâng rộng mơ rương nạ đại lạ bay lơ bị phục lốc nằm bay xâm rạy ở bài mật bàn tu sản. Ok, chúc nha video lưu lực rai tiết chùn bò sân năng ló. Bye bye.